Magnano mbola tsara atsika malagasy eran'izao tontolo zao ny vatantegnanay amty folafolakandra ity. Arabegna manokagna eto ny mpino kristianina katolika zay manao ny karemy manomboko niany. Eo koa moa ireo avagna islamo zay efa nanomboka alohaloha ny Ramadan. Isaorantsika ny tompoko Ndragnahary nanometsika hery sy tanjaka niany. Tsy ataoko lava loatra ny resaka fa globaliseko, generaliseko zegny koragna na politiky na sosialy na ekonomiky zegny a Madagasikara amizao fotoagna iaignantsika zao. Alohany ivolagnako dia mamilà anareo amin'ny havatsika tao Tamatavy zay nazony erisetrany tsy mataotody ka namoizana ny aigniny rahalatsika igny. Eto dia mankahery ny fiankaviagna ary mankahery ihany koa ny sakaizany. Tsy ampy volana firy ny fanaovandreo ny fifankatiavandreo reo moa izandrilahy igny loso noho ny etraketraka sasa. Globaliseko za koragna fotony mampalahelo ny raha misy a Madagasikara amty fitondragna ty. Mahita zaho publication ndry sasany zay pomba anty fanjakagna ty, volagna ndry sasany zay pomba anty fanjakagna ty hoe tokony miova toe-tsaigna anitsika vahoaka. Mampalahelo za sady mampitokiky za le fomba fizavandreo hoe le vahoaka tokony miova toe-tsaigna. Alohan'ny vahoaka iova toe-tsaigna moa azovy ny tokony iova toe-tsaigna. Ny andesiny sa ny ampitondra. Matoboka le toe-tsaigna io dika zegny raha ataonao amin'ny fitaratra baka podiny fitaratra aminao. Ampotoko matoa le toe-tsaigna na avy eo raha nataonao tamin'ny fitaratra ampodiny fitaratra aminao. Atsika jiaby fa mahay mahatsapa ndray zao tontolo zao mahefa régime ny TGV, régime tsy nanjary indrindra tamin'ny fitondrana ny fandimby ta Madagasikara teto. Za tsy ho volagna taloha regny tsara parfait fa régime ny TGV, Orange, tsy haiko Voangisay, tsy haiko Mandarine, tsy haiko nino reto. Non et non, tsy aminazy. Raha tsara nisy, raha tsara niaigniny vahoaka tagnatiny 530 nandesiny reto TGV mapara hery mara tsy haiko nino reto. Anao mifoha marandraigny karaha ataoko za personnellement, za mifoha marandraigny
6h30, 7h, za mizaha la 2 chaîne 2 zegny. Ao misy fandarana ka indreo hoe télé matin. Io raha maherigna zao tontolo zao, na tsara, na ratsy, na mahasoa, na mahafinaritra, na malahelo, mampalahelo, hitanao amin'ny télé matin de 6h à 9h maraindray. Fa anao mizaha Madagasikara, anao fa maraindray alahelo, ranomaso, jaly, fasahiragnana, fagnandevozana, fagnambaniagna, fagnabadoagna, jiaby hitanao. Tsy haiko hoe tadidin'Ngai Rajoelina fagnontaniagna anazy hoe misy fanjakagna ve eto? Misy mpitondra ve eto? Apodiko aminao fagnontaniagna anao Rajoelina. Tamin'ny anao nagnano fanonganam-panjakagna nataonao, adignanao fa anao nidriky tamin'ny 13 mai. Anao namono vahoaka, nataonao takalomegna vahoaka amanjato 7 février. Bonjour frère au Châtelet. Niany adignanao ziny. Fotony tsisy mba affaire madio ataonareo ny fitondragna ao. Affaire maloto. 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 Ary maloto mandrakizay. Za tsy mivola ny fitondragna taloha bro, tsisy nagnano affaire. Si, nagnano reo. Fa vahoaka tsy nigedraindreo. Vahoaka tsy niporitondreo. Vahoaka tsy nigadrigadrendreo pour rien. Mpagnano gazety tsy nigadrigadrendreo pour rien. Fa ninareo jusqu'à mitsaika katita kely magnano karaty, mbola samborinareo. Apandrinareo amin'ny tragno zamany ohatrenika izy 24 heures, 48 heures. Fanjakagna matsiaro magnaboaka izy. Fanjakagna ny fandimby ta Madagasikara teto, tsara namono olo ta prison. Même colonisation nisy ta Madagasikara teto, tsara namono prisonnier ndreo tam prison. Afalalagna le natao au poteau igny nisy. Fa nareo gadra, tsy namono olo, tsy nangalatra, voninareo ny prison. De mivolagna nareo fa manara-penitra. Mivolagna nareo fa mandroso. Zio baka termandreo vaovao koa hoe mamirapiratra. Ny alandreo manera-penitra, ny alandreo le mandroso, rozo midika mamirapiratra. Za aloha tsy mahita, tsy haiko e. Za tsy mahita hoe ino raha mamirapiratra Madagasikara, Monsieur Rajoelina Andrinirina. Mbambara zay, aboa zay, mpizava zay. Ino raha mamirapiratra Madagasikara? Trafika. Tsisy raha tsy ataonareo trafika. Arme, richesse, jamala. Tsisy. Tsisy mba hoe ke ty laza tsara nandesiny Madagasikara eran'izao tontolo zao depuis 2009. Mazava ho azy, ny mpizahatany fa mavozo mandeha ty. Niany anareo mivolagna fa mamirapiratra Madagasikara, mba boazay da ie mamirapiratra zegny Rajoelina.
anareo ny mamirapiratra fotony nareo magnano trafic d'arme, anareo ny mamirapiratra fotony nareo magnano trafic richesse ny Madagasikara jiaby, anareo ny mamirapiratra fotony fiaignanareo mandeha tsara, fa fiaignan'ny vahoaka mba ino amin'ny fiaignan'ny vahoaka mamirapiratra, mba mbarazehe aboazehe volagna aminay. Matsagna teo za misy namagna miaradia aminay amin'ny fitakigna ty fédéral ty, baka ao Antanibendrefa ao, tompony andraikitra izy amin'ny farifary Antanibendrefa ao. Mikaiky za izy, Zokibe, ataovanareo hevitra hipetrany fédéraly fa mafy raha mahazo Antanibendrefa ato. Bon, ho an'izay mahay faritra varatra baka indrindra igny amin'ny ilany andrefany Sambrano mahazo Ambaribe igny mahay hoe aia Antanibendrefa zay. Maromaro tanàna Antanibendrefa ao. Mafy raha mahazo ato raha Zokibe ao izy. Izy koa tamin'ny dimanche kiaka tineny anao boka hozy izy mba nisany journaliste nitety faritry ty Antanibendrefa ty tsaroanay tadidinay nizaha hoe karakory fiaignanay Antanibendrefa ao izy. Mafy zalahy eo izy. Zay eo izy taloha mandeha mamintana miala tsofotro andro alignandro an-tanàna, tsy mipodiko tsy magnenako. Zay bako izy mahazo mahazo koloko avy tany mamelogno vady aman-janaka anay azahoanay vola. Fa zio nambarana robaka nipoteny complètement ny raha mahazo vahoakany Antanibendrefa. Zay tamin'ny dimanche aligny izy kiaka tineny andeha mintana velakôky zay Zokibe izy tagny ivondrany tay zay agnatin'ny mamintana io efa dahy sambotsy ina agnarany sortra kirimaso amin'ny sambo io izy. Arato nalatsika andro koa 150 mètres 200 mètres mahampy nambarany. Tsisy ratsy raha masiny arato izy faritry ny Antanibendrefa. Zay ndraiky izy fa nisy raha nazonay. Ina nataondreo izy? Kanotindreo na jotsondreo nandeha nagnatony zay tary. Menasy nataondreo zay Zokibe. Ny menasendreo zay ndraiky kanotindreo ro navy hoe on ramasse tout. Ramasegna jiaby raha agnaty lakôkonareo. Ino? Loko. Zay ny loko nazondreo mpamintana efa day reto ny ramasendreo kirimaso magnarato magnodidiny Madagasikara io. Zay boko volaindreo nareo zio io miala eto. Nagnantia babany amboa zalahy zay Zokibe eo. Zay navy an-tanàna. Zay nijijy zo tamin'ny vahoaka. Ny essentiel faignananareo tsy nadosondreo anareo tsy very faty. Fa regny baka zegny fa efa mitandrigna atsika. Mampalahelo. Zegny président natao hoe mamirapiratra. Zegny anao président mahatsapa fa toetsaigny milovany.
adignanareo nandeha nagnano contrat 2 ans ndraiky reto kirimaso reto mahazo manjono magnarato amy sisin-dranomasiny Madagasikara. Ireo amizay mpanjony madiniky magnodidigny ao hitandreo menacendreo monsieur le président ambara ministre ny jononao raha zay fa misy za ndraiky tsy agnambara laolo fôtony za kazambara zokibe ozy izy fa hainao réglement nreto fanjakana reto e nambarako izy anao aza miasa loha zandrala za tsy agnambara zay fa merci aminareo nagnambara aza mavozo anareo koa tsy mahazo za volaniko mety ka inareo zandrala azo akio. Ya karakory zandra madame ke aza mavozo magnatony zay ambara volagna indra mahazo anareo antany be ndrefa aho tsy vitan'zegny zoko be nambarany andranomasina zay fa voendreto kiro maso reto menasy raha misy amin'ny antany be ndrefa ato koa zao io talohaloha tany baka zo fa nisy boko ny tsatsatra ely hoe fa zao ny body ndraiky koa misy ro baka antany agny izy zany hoe baka ambario be baka sambrano baka Analalava baka Antsoy misy baka lavitry misy baka Ambilobe ozy avy aminay ty raha reka ambarako anao Zandrasimo aminay ao tsisy journaliste mampangala honondraha aleva hono journaliste misy aminay ao fa ny ampangala hono tsisy ao tsisy journaliste masaky mandeha tany be hoe andizara misy mavandy journaliste masaky mivolagna zegny ko faritry Sambrano Ambario be Ankarabe mavandy Zandrasimo miboa mivolagna eto journaliste masaky magnaboaka jaly mahazo vahoaka madiniky amjono antany be ndray fansy magnodidy indra misy zoky be nambarany zandry ty za ro avy bakagny ozy izy endreo zay mijaly endreo zay tsisy fivoloma enao raha andesindreo bakagny ozy izy petrôly toaka raha madinidiniky ilainy amin'ny fiaignana andavanandro igny ozy izy zandry ty andesindreo bakagny andeha ataondreo takalo mivokatra ny antety ato antany be ato sérieux volaniko taminany ya nefa zay taloha ozy izy kofa lerany vokatra zay manonga tanabe agny magnatony tsena mivalo mahazo raha pesosy ely bakagny fa zio idirandreo zay hedy ataondreo takalony raha tadiavinay andavanandra vokatra misy aminay aty sérieux volaniko taminany masaky mifantaza zokibe ozy mampalahelo de mivolagna anareo amin'ny fitondragna fa hoe mamirapiratra de mivolagna anareo amin'ny fitondragna hoe le toetsaigny mila ovagna non non nagnino atsika magnatoetsaigny karaha zegny apetrako aminareo mpitondra fanontania mitaregny mitomagny tsisy mpizaha vahoakany antany be vahoakany antety ambanimbany egny botoboto egny ravagna tany ravagna fanagnana
ny helana agnandro koa araroty. Na ino atsika mantoetsainy karaha zay zala. Zegny ve toetsainy hampandroso? Zegny ve ny toetsainy hampamirapiratra? Ke apetrako fagnontaniana aminareo zay mivolagna hoe le toetsainy mila vovagna. Azao man tokony agnova toetsainy. Ny ampitondra sa ny andesy? Ny mitariky sa ny sarity? Fa mafy ane raha ataonareo vahoaka. Mafy. De vahoaka koa miterigno amizigny samborigny gadray. Non. Jusqu'à mbiagna nareo gn'antoetsainareo io. Tsy vitan'ny vahoaka en ville. Zo koa idiranareo koa ro antety ndraiky antany be ataonareo toetsainy karaha zay. Andranomasiny io velon-taignandreo antany be eo. Koa izy Francis. Andranomasiny io velon-taignandreo. Io l'école-ndreo, io bureau-ndreo, io la banque-ndreo. Non. Kirimaso mandidy manapaka magnodidina ranomasiny Madagasikara. Incroyable. Incroyable. Tegna nisy isany nazo nambarako zalahy igny isoragna Andragnahary zany. Fa ignananareo tsy nadosondreo. Mba tody an-tragno anareo mba hitanareo vady aman-janaka anareo sy ny fianakaviana. Marigna raha volagninao ne Zandry Satilera. Raha koa fa mety mivadiky chiffre a Madagasikara idirany ty fitondragna ty. Aloha tognoniko agnarana. Na Ravatomanga zegny, na Rajoela zegny, na Ritsay Christian, na député, na sénateur, même ara na gouverneur. Koa raha fa nety nivadiky chiffre, io tsy maintsy idirandreo forcé. Le vahoaka mba hiadana amy hely hazondreo, non. Tsy mety amy vahoaka ty, tsy mety amy fitondragna ty. Ke io anton'izay mivola. Io tsy vitane mivolagna eto hoe taky état fédéral, fa io mila firesakinantsika jiaby miaraka mitsangagna. Fa koa zay roe lahy, zay mety tsy kajo ane volagna eto. Jusqu'à Andragnahary magnadoso fahignana ane. Fa anareo olombelon karaha zay anareo. Malahelo zay amy raha mahazo anareo. Vahoaka namagna karaha zay. Mais oui, marigny raha volagninao Joe. Business tsy maintsy mandeha. Zahava anao taloha mahazo akazomborogno, igny mahazonao sy faly jiaby igny. Anao mahita maloky, regnao fa anao mihina maloky. Zio fa tsy hitanao reniny maloky. Teteny maloky hely karaha ry alafondreo bazary. Mampalahelo. Rofiny ndrikiry maso jusqu'à maloky jiaby zio. Ino ny tiako avia? Piso lelaka, pinono, piaradia amy fanjakagna ty, business tsy maintsy mandeha. Zegny ny mamirapiratra amy ty fanjakagna ty. Mampalahelo. Tegna fanjakagna laoko zay. Maventy mamihina ny madiniky.
tegna fanjakagna ny laoko marina raha volainao jo maventy mihina madiniky anao taloha mahita ry jinery ry mizee mandafy laoko amy dalaly zay nde ro tsy nikava bazary mbola amin'ny akamvera amy gymnase io fa lany laoko fotony laoko mbovô maventy tsara fa zio ro mitondra laoko dalaly baka ambany agny mandra-paviandro bazary aroko na lafitady aroe telo volagna Zagnahary be zegny raha misy io mampalahelo fahaizantsika mbario be zay mihina laoko anao mihina laoko ankiky boko laoko mariny fa anao zio zanadoko zay raha hoaninao zio anao koa tsisy pesosy anao tsy mihina rinony laoko anao tsy mihina laoko masiro laoko maventy anao koa tsisy pesosy taloha anao mandeha bazary anao mahita gardienne bazary ko lanosy be ambario be io baka vitsy me hoe ino man gardienne bazary fa zio io fa tsy hitanao gardienne bazary io zio anao mivangadrakatra anao vola kotokony mahoaniko ty sa nino anao koa nazo drakatra maventiventy ka raha bolongany tagnanaka ty avolagna fa zany misy pesosy fa sinon losindry kirimaso ry grande hôtel no maventy jiaby mampalahelo tegna mampalahelo zegny raha misy amin'ny faritra ny tany be ndray avao izy io mitaregny mitomagny ny mpandrono mitomagny ny mpiarabelo atao takalon-draha vokatrandro olo baka amy tanàna amy vily mijotso agny manakalo zegny normal izy igny amizay alafondreo koa amy vily aty lafilafo ny takalon-draha nataondreo zotay fiaignany laoko zay maventy mihina madiniky mampalahelo za aloha magnontany tegna hoe ino ma objectif ny fitondrany ty TGV ty ke nandeha nagnamia contrat kirimaso 2 ans agnaraty magnodidigny Madagasikara kirimaso namenao ranomasy bye io tsy lefitry ny kirimaso raha anaty ranomasy non namiagna 2 ans contrat mpanjono madinika amizay mihinany tsy fihinana non jusqu'à raha agnatin'ny lakokon'olo mbola imenasena roro non tsy aminany zegny aiza nareo tompon'andraikitra sa zegny contrat nataonareo ndraiky kirimaso reto hoe koa misy mpanjono alignandra hitanareo agny menacé aleva tsy haiko za tsy namanareo nagnano contrat ndraiky kirimaso sady za boka tsy henky nahita fitondragnany fandimby teo koa tsy anareo ke nagnano contrat tamy kirimaso eke mahazo manjono magnaraty magnodidigny Madagasikara afa-tsy réfrigé pêche soma pêche bon taloha boka pêcherie ndreo makamba
bon ndraikindraiky reo mahazo laoko fa pesery fa tsisy zegny raha misy ke apetrako fagnontaniagna anao tompona andraikitry voalohany a Madagasikara anao responsable voalohany ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina normal aminao ve zegny ya izy baka volaniko aminao zay zamo nde nisy nagnano fa ndreo ty pira zany tsy famatra na timo zegny na HVM zegny nagnano aby fa ndreo ty zama pira lombolombony jiaby koa fitondragna telo tafara reto tsisy rapari ho terme zay avaratra igny zio amizay iny mavozo mpanjony madiniky mandeha manjony lavitra za mbola natsiaro taloha za mbola mipetraka tambody mangasoa Tadjamanjary za mahita ry zamanay 7 heures ro faroso milanja fagnarindreo sivendreo haratondreo fintagnandreo mosipandreo za jiaby ro tsy afaka 5 heures 6 heures du matin loko bazary herignandro mahampy isakaligny ro mandeha mamita tsy vita zegny ro bako ibaka hagnana farany tiako fa ziny zao fa tsy hitanao koa azony kiromaso agnatsira igny kabaka tiako igny ndray tsisy hena ko nataonao agnatsira io zay vary ataonao io lany zao anao fa tsy mahita agnatsira mampalahelo zegny fa hoe ovagna ny toetsaigny agnova toetsaigny karakory mavahoaka amy raha ataonareo fandravanareo tany fandravanareo fanagnam-bahoaka fandrobatanareo velo-tegnan'ny vahoaka mais oui marigny raha volagninao jao tamin'ny HVM ntondrany nisy 3000 et quelques bateaux baka ivelany nila nampidirigny ta Madagasikara hagnarato nagnano nisy farany nisy jery Rajoelina tamizegny fa zio io non 2 ans contrat mahazo magnarato magnodidigny sisin-dranomasiny Madagasikara kiromaso Richinchon raha karaha zegny Rajoelina de ivolagna anao hoe mamirapiratra mandroso manara-penitra fampianarana sosialy tsisy raha tsy potehinareo raha koa fa mikasiky vahoaka ary raha koa fa nety ny vadiky chiffre io tsy maintsy diranareo potehinareo nagnino anareo magnatoetsaigny karaha zay zegny le toetsaigny arahiny de nareo forcé hoe mila magnova toetsaigny vahoaka fa nareo ndraiky toetsaigninareo mety non io ne nambarako teto nomaly safako maly aminay ambario be ao tsisy journalisty aminay Samberano ao tsisy journalisty masaky mivolagna
izy baka nambarany babalainy teto tsaroako zoko be ozy anao mbola journaliste na vitany tety tatany be taminay teto ary nasaky mivola oui nataoko raha zay za tsy beko ny mpagnano politika amin'ny asanaka anao taloha mandeha no siranja anao ravoravo mahita tortue magnatody manonga amin'ny fasiky anao zao mindao ribaka ravana nefa ny no siranja io napalaza ny no siranja eran'izao tontolo zao hoe fagnatodizan'ny tortue de mer tano siranja zo azonao kodegna tortue magnatody ano siranja bah oui Zandro Joe atsika koa fa tsy aiky niragna Mozambique aboko le avantage tsika baka heureusement tsika mitokana fa tsika io koa nisy frontière na resaka raha nazo atsika fa maro tamitsika io niala teo koa tsika nisy frontière nitambatra tamitsika ndenao zio fivolanako aminao jo midobaka anao ankara mbavany ankara anao fa tsy mety gambasy fa ravagny kirimaso fa loasiny ravatomanga sy ny forongony gambasy zegny anao mandeha bazary mizaha crevette non nanjary angano hoe crevette nankara be crevette nampavany ankara nanjary angano parce que fa nidirany ry zalahy business tsy maintsy mandeha mampalahelo ke Rajoel anao kaza mody fanigny fa zay fa tsy voavanganao amin'ny vola aboko zay fa tsy voavanganao amin'ny vandy vahoaka fa tonga saigny fa le fahatongavan'ny vahoaka saigny ambilaro libre ahitanao izy baka anao nivolagna tatsimy tany koa fa tegna fifidianana madio nangalan'ny vahoaka zany tondra ho anao 2019-2024 oh azabadoigna vahoaka Rajoel azovy nagnano fanongana mpanjakana 2009 aboakony ampizahava kony vakia kony agnatin'ny constitution hoe transition qui a 5 ans tsary nisy transition 5 ans ndeha en Amérique ndeha en Chine ndeha soviétique tsary nisy transition nandeha 5 ans koatsy anao Rajoel anao boko mivola fanao tsy nitondra anao nitondra 2009 jusqu'à empaka anao niala teo 5 ans nataonao dikan'izay mandat raiky navy anao 2019 jusqu'à 2024 igny le fifidianana goragora nividinao vola namodianao vavany siny ndraiky ACC mba indra nanjary nataonao vandy nivolagna anao tatsimy tany koa hoe fa maro aminareo zio fa misitraka motro président mba mbaraza edy magnakory moa ny atao hoe misitraka motro na hoe électricité mba firy en population malagasy monsieur Andry Nirina Rajoel
vahoaka misitraka électricité tsika miaigny izy io. Ndrenao nagnano vava fa ampitomboko 400 mégawatts. Ny 400 mégawatts nataony mpitondra mifandimby teo. Aia le 400 mégawatts napetraka anao? Aboazehe. Aia le 400 mégawatts napetraka anao? Zay boka volagna anao tatsimo tagny hoe fa maro misitraka motro. Iny motro ny akoho? Tragnonay makoho vezy andesanao motro ny akoho? Sa zay regninao zanakatotika andesanao motro ny akoho? Tsy misitraka motro agnaran'izay aminaka président. Nialatsiny zay boka volagna anao tatsimo tagny. Atsimo agny ara contraire, maro vahoaka atsimo agny tsy misitraka motro. Rango vahoaka ngoigny resaka délestage, resaka rano, ndraiky vahoaka zao fananginy. Nanjary nino izy io? Nanjary nataondreo soma. Délestage fa tsy mahagaga. Rano maty fa tsy mahagaga. Za tam placenao président za nangala ondra za koa nataony vahoaka anakavolagna karaha. Normal. Insécurité Madagascar. Ayo motro Cobra andepetraka anao eraka tanàna. Raha ambarako anao ne karaha ty Rajoelina. Io volaniko aminao hoe resaka électricité io ny anarako anako diplôme. Za tsy certificat karaha anao. Diplôme ny anarako resaka électricité. Hitanao io solaire Cobra na roa io. Misy limite izy io, misy durée izy io. Koa fa navy amin'ny durée nany izy, na izy maty, na izy mitsilopilopy. Fa kazakadalena roa Cobra na roa io vahoaka. Io panneau solaire io mbarako anao Rajoelina. Entretien io tsy mora. Misy produit spécial fanasagna io panneau solaire io, fa tsy kila produit, wala tsy kila savon, wala tsy kila liquide. Fotony izy io koa tsy sasanao. Taniandra maleny tsy poussière jiaby io. Manjary midiminuer charge-nazy. Donc izy io mila entretien, mila diovy, mila sasagna. Misy produit fanasagna io panneau solaire io. Ampianariko anao. Aboko ambara ministrinao énergie fa tsy hainy zegny. Fa tsy hoe finatrika hoe anjara Cobra. Misy produit fanasagna zo spécial. Mbambaraza, aboaza, tahiry tamindreo Cobra ndraiky panneau solaire napetraka anao regny edy président, mba nataonareo entretien. Za tsy volagna araiky antsoy. Ndraiky niany tsy mandeha. Araiky napetraka anareo antsoy, nagnanaovanao tam docteur Ikunda. Nalaza eraky ny Madagascar. Ndraiky niany izy antsoy. Safandadibe. Sady tsy ampiasaigny, tsy ampindramy. Mitapy andra, mitapy aly, mitapy matsana. Pièce. Zegny hoe. Za nagnontany vahoaka nantsy fa mandeha panneau solaire nareo napetraka raha zegny ao sanjy ny tanàna olo. Président. Anao zao andeha hagnano zegny koa amin'ny Ambaribery. Za tsy malaigny. Ary za tsary contre. Fa alohan'ny nareo hagnano raha
dinia iny effet secondaire an-draha io. Magnakory résultat an-draha io mare fa tsy finaritry hoe nagnapetraka panneau solaire ambareo be baka tamin'ny président. Mon œil, oui. Eto baka tsika iza ipetraka n'izy igny ngatako amin-dragnahary efa tsika mizapa ely ambareo be io nde antsuifo eliely ny ambareo be miantogno panneau solaire ny antsuy. Fort Dauphin la même chose, tsisy panneau solaire napetraka anao ke nandeha miantogno. Dikan'izay manova étude atsendriky président alohany anareo agnapetraka le raha hoe ino objectif ino conséquence io nareo va may hoe agnakory résultat simple. Ampianariko anao président karaha io anao mampianatra ministre ny énergie anao. Fangala taogno araiky président anao nangala zalahy israélien lahy igny nataonao DG ny Jirama. Mba ino raha niova tamin'ny Jirama président? Nefa ifegna milliards, millions et des millions karaha man zalahy io. Loger, véhiculer ngia io. Mba imbiegna izy nagnano tatitra résultat 1 an na hoe bilan 1 an izy nitatagna Jirama. Tsy nikirigniko président tsy nikirigniko ministre de l'énergie Tiny raha magaga vahoaka malagasy. Excuse-ndreo teo hoe tsisy rano, maiky sisaona, maiky kopa, mandro seza ritry, Tananarivo zao dobo. Non, mbola tsy mandeha fo rano, mbola tapatapaka fo moto. Naleny Zagnahary Baraka baka vavanareo zio. Mino koa excuse-nareo zio. Tananarivo dobo. Tsisy tany tsy dobo. Ndeha Toliara jaly rano fo dobo. Mandeha Jirama ny Toliara. Miretry. Mandeha rano ny Toliara. Za baka tsy amin'ny tany araiky igny pipeline nampifamaly anareo ndraiky zandry lasiteny rapitso ihany defa mandeha niasa. Amparneteko anao ny vidéo, ampizava zay vidéo ny pipeline mandeha ziny président. Ampizava zay vahoaka ba hoe pipeline mandeha niasa fa na avion tuyau sambo nitondra tuyau aboaza ebaka. Aia pipeline Toliara miasa. Zay sady tsy nahita le 400 mégawatt, zay tsy mahita pipeline mandeha, zay tsy mahita panneau solaire miorigny. Tsy haiko e. Adsoa mivavako zako anavandy. Zay baka afantaranazy antsimo igny. Président Rajoelina misy volagna zay minay agny. Koa anao tsy mety teny paritra, agnontanianao ro ministre baka amin'ny faritra ro hoe ino ma dikany volagna zoky be igny. Laka koa tody président, alatsahany drisa mijotsoa miala. Simple. Ary matoa laka igny tody nandatsika andrisa dikan'izay izy fa tsy mipody ary. Zay ny volagna ambarako anao président. Mampalahelo. Ny
nizara hanigny ianao tatsimo tagny? Non. Non, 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 non. Karaha igny nataonao t'Antananarivo. Ambarabaka président. Hoe anao nizara tam'vao za tsy miady kasa amy Tananarivo, za tsara nalaigny Tananarivo, fa le toe-tsaininao ndraiky le hypocritenao tsy voasitrikinao volaniko, tsy fitiavanao zay côté. Igny ve seule solution hitanao? Pâte jaune. Izy amizay pâte jaune namboarigna amy machine. Amen. Koa baka izy mba spaghetti, mba pâte de l'usine mba haiko. Fa igny ane président, pâte jaune namboarinareo tan-tragno tagny. Andezaranao vahoaka ny atsimo. Nefany japonais nagnametsika vary quelques 2000 et 2000 tonnes. Nandeha natao ino? Atao ino? Des pâtes jaunes. Andezaranao vahoaka. Non, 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 non. Vahoaka malagasy. De mbola magnano merci président. Ya tsy ameko tsigny anareo mihina niany ndraiky mosary amare tsy mira. Fa Tananarivo anao nizara raha hafa. Toliara anao mizara raha hafa. Donc leran'izay voan'ny cyclone avaratra agny sagnatria ny vava, ro mazava jobo andeha zarenao aminay. Oui, le toliara to pâte jaune. Ndray kabaka andro igny tsy haiko. Nizomeko nizaha kabaka igny fa igny tsy fohanigny ndraiky pâte jaune président. Anao karaha mandeha ivelany. Igny ve kabaka andeha aharonareo paty amenareo vahoaka. Mampatsiaro za hirany ngiahy Zandry Lakarata. Hiranany vaovao hoe Valentin izy. Ararikibo olony toliara nampinanao raha igny président. Maro amy vahoaka toliara andeha ararikibo. Fotony raha tsy fohanin'olombelo igny. Sagnatria ny vava. Tsy za manambany vahoaka karaha zao. Olombelo mandeha menao hany karaha igny président. Non. De noho ny anao tia ho hita, tia laza anatria ny namanao africain nivanganao le trophée, anao nandeha nizara raha io. Zany efa nivola aminao président, mba mianara anao protocole. Mianara protocole président. Tsy mahamenatra mianatra. Anao koa baka fa tsy mila ministère anao aby reo. Ravagna gouvernement anao, azasiagna ministère. Karaha io anao zaraiky fa magnaraha jiaby. Raha jiaby nandalo, za tsy henoko naregny feon'ny ministre en population. Raha jiaby nisy, za tsy henoko nahita ministre en population déplacé. Zahava Morondava. Anareo mivolagna PDG Mamy Ravatomanga. Mba mbaraza kony, mba ino action, réaction nataon'ny Mamy Ravatomanga vahoaka amy Morondava raha nahazo rô. Nefa ny ta Morondava nisy olo maty ny cyclone igny. Mba volagna koa ny Rajoelina amy collègue-nao Ravatomanga hoe ino raha mba nataony amy tanàna anazy amy Morondava. Soi-disant izy PDG. Za teto nefa nivolagny. Tsy saky ny Mamy Ravatomanga magnisy vitinany Morondava. Na andeha ny raha Morondava. Fotony vahoaka Morondava miampy izy.
Azafady. Ya, za tsy magnano Ramadan parce que za mihinagna aody en traitement. Donc za tsy nagnano Ramadan. Fa za ndraiky magnaja Ramadan. Mba ino? Business. Izy baka. Ny poko. Raha ny ambaribe. Za teto nefa nivolagna taloha raha ino poko. Raha reny volango tamizegny. Misy raha ipoko ambaribe tsy oele o za. Pa nijotso ro jiaby baka Antananarivo navy tambaribe. Nivolagna koa za hoe mandady ny trambo ambaribe. Izy io amizay. Sa oba amizay nareo jiaby amin'ny fitondragna, anareo jiaby amin'ny armée, gauche à droite isak'olo magnilikiliky tsy za. Dossier misy aminakany. Fa za tsy nikivola, za miamby ny fitsaragna. Agnano asanareo nareo amin'ny fitsaragna amin'ny raha io sa tsy agnano asanareo. Mivilivily io baka nareo amin'ny fitsaragna fa nareo riatiko edy. Dossier io misy aminaka. Nareo piriatiko. Ary ambesako nareo amin'ny fitsaragna hoe agnano fitsaragna mahitsy, ny marigny. Anareo sa agnano le vilivily mahazatra anareo. Fa nivolagna zo tapatapany za teto. Fialany ziny ndraiky fiaviany ziny. Ny malapalahelo fo, ny tsy manatsigny voasambotro. Fa le gros poisson, ny tompony entana, tsy sakinareo sambory. Normal, amin'ny ambaribe ao tsisy journaliste ozy amina. Journaliste amin'ny ao, journaliste pokopoko jiaby. Journaliste ny micro. Tsisy masaky ny vola. Tautaova aminakaba. Volanko. Raha 2002 ni za nazao ondro Antananarivo ta vidéo jiaby nandalo tambanjano SP. Za tsy navozo. Filmeko, ataoko montage, ataoko commentaire alefa. Parce que za journaliste. Za nianatra journaliste tsy nifeny fanjakagna vola. Fa za nianatra volontairement nakaza tompiny. Vola nakana ifako école école journaliste nataoko. Donc ikonkotratra. Ndela latina io. Io tsy nikavozoko koa resaka journaliste. Sy avy magnano fasafasa aminaka izy. Mbilazy mena dafa apitana. Mboamboariko mahitsy ny finanany voici les dents io. Décapsulateur io. Bien. Que monsieur Rajojo André Nirina Rajuela voleza vanjala. Tamin'ny tavaritra tagny paix à son âme. Nisy tonton zay ka ine hoe Paul Congo. Fa nandesiny Paul Congo niaraka aminazy agny boky ny angano. Fa tsisy olo mahay magnano angano karaha Paul Congo eky. Anao magnano fa anao tsy mahay Rajuela. Miala. Magnapitra. Fialana. Tsy baraka n'izy igny. Za fa nagnambaranao teo ampodiko aminao ndraiky. Misy volagna zay amin'ny avaratra agny za. Laka koa tody. Alatsahany drisa. Miala miboaha. Tarita lalagna anao. Voninahitra zay. Amaragnako izy. Misy publication nataoko agny hoe nandesiko sangisangy le rafa. Zany za vaovao BBC. Ataoko fa izandrikoto fa nagnano publication raha io ao hitako en Angleterre. Atsika mikoragna azy io. Ny grève ny vahoaka. Tsy jiaby ndraiky edy fa sasasasa. Aia rô? En place démocratie.
io olo main Angleterre may place zay misy statut Churchill io atsika mivolagna zao migrève rô ino raha ataon'ny polisy ro misisiny ro mizaha mipetraka mitokiky io aiary io tsisika hoe midariko vahoaka ao tsisika hoe tivitry balapira ao non ro io tranquille le vahoaka ry isak'olo mandefa la muziki nany isak'olo amin'ny mégaphone nany ro mitaky raha andro ke raha misy amintsika Madagasikara igny non homologué stade de football tsy stade de football homologué amintsika igny non homologué non homologué stade de démocratie na oui place de démocratie non homologué place de la liberté. Donc normal nde io mbola FIFA ndraiky la CAF non homologué stade football jiaby mampamenatra Rajoelina aiza ny ministre ny sport tsy masaky mivolagna hoe ino ma tsy na homologué ndraiky koa stade Mahamasina ino tsy na homologué stade jiaby amin'ny province hitanao Rajoelina en publication io stade Mahamasina io taloha nandresagna Coupe de France tsy haiko na hainao raha zay na tsy hainao io stade Mahamasina norobatinao io nandresagna Coupe de France zay Ambaribe boka zay tsisy stade zay tsisy or zay Ambaribe taloha io stade Ambaribe Ambodivanio ambarako anao Rajoelina za matoky ndray tamin'ny fotoagna zegny olobenao tsy hainy kohonohonagna amboatranao io stade n'Ambodivanio io taogno tsy tsaroako fa mpihira teo tam'zegny Kaf Batera mbola ry izy Adegori ndongo tania Kaf Batera izy mihira teo finale Coupe de Madagascar natao Ambodivanio teo corps enseignant contre Soma Sud mbola tsaroako niany corps enseignant contre Soma Sud anao marigny Kaf Batera mihirahirany Johnny anao volana zay ma Johnny Sajovy j'ai pleuré sur ma guitare la solitude Gabriel izy mbola velogno Kaf Batera 2 fois Coupe de Madagascar natao Ambodivanio teo Kaf Batera pira teo zio ndray tany tipantsaiky laboly tsisy Ambaribe potenareo ny tanànanay Rajoelina fa eneny zegny objectif nareo agnapotiky Ambaribe fa io tsy voapotiky nareo tany manakasiny io ampodiana amin'ny agnarany ho za Ambaribe adosoa igny fa tsisy Inosbe igny na izy tanànao Elville na izy ampodiana Ambaribe fa tany manakasiny io président otafady nataonareo io tsy zay vahoaka mamaly izy aminareo fa razagna ny tompy tanàna io mamaly izy aminareo araiky baraka ataondreo nareo izy boka zio niboaka ferany cocaïne tsy endriky nefa volaniko vahoaka ny Ambaribe mbola misy raha maventiventin'igny mbo hiboaka Ambaribe
za ndraiky tsy agnambaranareo nino fomboavy karaha nataoko teto nivolagna hoe misy raha ipoko ambario be andadiny trambo ay karaha iny koa ataoko hialertenareo reran'ny raha io avy izy io vola izakeo izy iny tsy mikoavy ino amizay raha ataondrozy io agnamboatra lalagna hely ro angataka joro amin'ny fitahin'ny razana zegny ha anareo taloha razana neto tsy nijirenareo nitadiavinareo niany anareo agnamboatra lalagna hely angataka joro amin'ny razana ke lera koa razana andeha agnampy anareo ampidiana fanagnanandreo volaniko ampidiana tanànandreo apitaha rond-point-ne bazary eo kigny koa ny hoe fa tanky raha jiaby zegny tsy apodinareo tsy ataonareo zazanadrazana zanaka ambario be mivola aminareo fa tsy possible raha andeha ataonareo io ke hipetraka hilamy impossible fa nareo ndray koa gnano mokondohanareo fregnanareo ndray nareo mangataka joro isan'andra io tsy possible joro andeha hivaly aminareo tsara raha ne ampidiana plasy raha tagnatiny jiaby ampidiana plasy araka ia zay tompy tany zay hezanadrazana io mizaha izy nareo magnampody izy fa tanky raha zay tsy apodinareo volaniko za mivolagna zegny aminareo zava tsara be tsy possible nareo gnano raha io za tsy manakagna fa tanànane razanane jene ary manakasigny aminay zegny raha mibarako anareo nareo mitorogno vola fa zay mitorogno razana neny azao mahery anareo ndraiky volanareo sa zay tompon-drazana ke riva oaka malagasy ia zegny raha andeha ataondreo zegny asimo andeha agnamboatra lalagna adigo hely mahazo amin'ny Palmbitsy ako Pasindava ary andeha angataka joro zegny lalagna tsy ampy 4 kilometra rango zay nareo nagnano raha naloto teo nagnano raha jiaby tianareo natao teo anareo tsy nangataka joro fa niany anareo andeha agnano lalagna hely boko hoe tsy volan'ny angovinareo fa volan'ny angovin'ny banque mondiale ary reo andeha angataka joro ba etotsika amizah za tsy contre développement so koa baka ry sasa mivola anao baka tsy tia tanàna mandroso za tia tanàna mandroso matoa za mitety tanàna mandroso mizaha tanàna mandroso za tiako tanànanaka mandroso fa razana anaka kaza diadiaviny fandrosoagna ataova fa razana kaza tosegny zay zo koa mana andeha nareo taninarivo agny valianareo baka zay mitondra bengy aminareo agny tianareo ora aminareo agny fady bengy zay tsy mitondra bengy mandeha zay tsy mampitriky bengy amin'ny taninarivo fotony razana anareo ajene kena ino ne tsy ajenao zay koa nitrika agnatin'ny rova manjaka miadana io zay tsy gnadoso kiraro ratsy zay fotony zay baka côté fa nareo ndraiky mandeha amin'ny ery tsangatsaigny ampidirinareo kiraro ampidirinareo arme tenue de combat manjary mpanjakany amizay izy io boka fa tsy mivolagna fotony voadoaiky ia boka misy le zalahy dokany importé tiagnano izy matanjaka mividy bio mandady aminao trambo tale zazafiny mantali mivolagna anao zay mandady aminao trambo dokany importé tanareo fagnambaniandreo jeritsika idokany importé niny raha nataony nandeha naseny projecteur baka amin'ny pont io
magnazava ambany ary amin'ny tany andalovan'ny baky parce que alignandra rô mila hagnano trafic ndreo baka andalo projecteur zay petraka andreo io mandady aminao tambo tale dokan importé za mivolagna zegny anignenanao itomagnenao io projecteur napetraka anao agnabon'ny pont anao mivolagna anao matanjaka anao mivolagna anao tia Ankarabe Ambilobe iny tsy agnamboaranao pont io basy anao karaha misy pesosy anao ka miaraka amindra Vatomanga amindra Rajoely amindra Tsagrista amboara pont amboara baka fa tsy rano andalovan'ny baky pokopokona rory andesanao projecteur alignandra magnapady olo tsy mahagaga anao karany baka izy ndraiky tsy karany jiaby azafady ke isorako atsika jiaby nagnaraka nitandregny teto atsika tsy voly mitaky magnapetraka fédéral tiandreo tsy tiandreo apetraka atsika fédéral io ndray zovy avy io ndray zovy hitondra io atsika mba mahaiza mifidy olo hitondra atsika eky amin'ny magnaraka fa aza mitsamboky mipi aza hoe bogosy ziny misy vola ziny tsy agny lalagna OJB maty agn'omby tsy mitondriky jeja aja tanànanay aja razananay bonsoir ma cousine marraine okatsika fagnaja zay tiako nianatra taminareo Tananarivo tary tongotongo 15 ampitongो zay tary zay nagnaja tanànanareo zay nagnaja razananareo ndray rô zandry neta afara reto mandeha agny mianatra ro magnaja ary anary neta andremy tanànan'olo fa nareo mandeha aminay ataonareo tsinitsiny zay boka tsy anginy zay boka tsy voafodinareo vava impiry za teto ny vola ary ampodiko ho an'ny mpitondra Ambaribe ataova plan urbanisme ataova fitondrana transparent aboazy vahoaka volagna aminay anareo ny volagna vola nazo tampiky fa nareo tsy nagnambarana zay otriny montant eko montant fa nareo zao ny ambarazy vahoaka ny Ambaribe hoe otriny ma vola namieny piky namieny banque mondiale piky projet ngany lalagna io tsy sakina rotonony anao ndraiky la reine baka anao série mandrakizay anao dinta ya abarazy vahoaka firy million firy milliard fa tsy anareo ndeha agnabotry zay hoe lalagna amboary oui lalagna amboary fa boise montant lalagna telo amboarina roa io za boka miamby ho apetaka nareo io panneau mivolagna fa vola baka amin'ny banque mondiale pic 3 temps de montant durée fagnamboarana izy zegny tokony petraka amin'ny panneau antegna koa magnano construction na magnano lalagna miambigny baka zay atsika vahoaka agnaramaso droit tsika zegny droit tsika nazahoatsika zegny tamin'ny banque mondiale fa tsy baka amin'ny Rajoely zegny vola igny azafandegna sagna vahoaka baka amin'ny FMI pic projet fa rango fa ela nisy 1 2 3 tsika zo io aboa montant abara vahoaka otriny eko fa za mitandregna anareo tseny karaha nataoko nangataka amin'ny chef Cisco ny Ambaribe hoe mba aboako ny chef Cisco 4% mikatita kely ndraiky bitiky ny mandeha l'école zao io Ambaribe tseniko naboaka ny chef Cisco anagnako ary nazoko pourcentage ny
bitiky ndraiky katita kely mianatra ambareo be. Saotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy.